Signori, quattro picchettini, patto e tu glori, make your mark totte 95 più livello 1 in WL, dopo ho entrato Roberto Carlos e andiamo, e beh col tango pure i primi rivals così, incaciarati, vamonos, primo picchettozzo Ti posso dire, non mi è piaciuto eh, però bene, ci posso stare a 98, ma carino, cioè buono Andiamo con Davide, secondo pic, dopo Davide che mi dai? The pool, la storia, lo sai Eeeh, Pedrito, tutto calcio e saudaci Pedrito, tutto calcio e saudaci eh, è tutto football, vabbè direte via Pedri Un altro picchettozzo, calmi calcio, calcio, facciamo calcio con Pedri, beh qui c'è Guaraschelia, pure Ginnic è tutto pazzo, ma qui c'è Guaraschelia frate fa football puro Io prendo Kvisha, cioè poi non piallo eh, frate è mostruoso eh, incredibile Allora dopo che mi hai dato Guaraschelia a Pedri, Davide, mi serve solo CR7, grazie No, chiedo eh Vabbè, CR7, deeeh, de porco zio dee Andiamo con questi premietti va, vediamo che gli è troppo a mio fratello Goddog Ah, frate questo è calcio eh, Daniel è football puro eh, cioè Daniel è un mostro eh, Daniel è un grande, andiamo qua Ah, Pedri già posseduto, ho capito bro, ah Pedri calcio eh, Pedri tanta roba, un mostro eh Andiamo col 3,95 più, scusami Evgen, non lo faccio più eh Chi è? Daglasulizzo, Ghimaraes, è sotto? Copa America? Eh, Johnstone baby, che culo eh, porco due E andiamo col primo, pick, 95 più, vamonos, nuovi premi Weekend League Ragazzi, calcio puro, Rodrigo, il football Bentancur, fortissimo frate, fortissimo proprio Costo di Bentancur, frateca amoroso, 3 piotte ma è una yetta, secondo, vai Vabbè, fermi, arrivederci, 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 11 in VL, arrivederci Vamo, livello 5 come sempre, lo sapete che fa differenza, ancora con i vostri 20, i vostri 19 Ho fatto 16, ho fatto 18 con due giftate Erzium, a merde, Erzium, piastro bistecone va, Erzium e Bentancur, via qua va, tutto pazzo Premi Weekend League? Livello 5, sempre, vediamo che c'è da E' una merda, viaggio a Neves perché l'arte li fanno cacare Grande, secondo pick, Erzium? Sì, no, un cazzo, via o black va Doppio footies garantito, 25 84 più, 650 mila crediti del bro, vamonos Calma, eh, calma, eh Non è che mi dai niconcina? Markets, calma, e sotto? Eeeh, giallo che è? Ok, footies Calmi Non è che mi dai? Ma, ma devi dire la verità, sorella mia Te la sto dicendo Lei è veramente una mina Lei fa calcio Lei fa football puro E lei si che lo crea, eh E lei si che lo fa Tanta roba lei, eh Lei tanta roba, eh Vediamo sotto, non è che Tante volte ci dà qualcos'altro Viedo, eh Sì, tutte pippe Calma, eh Oh, ti dico Mi sento un bel Ferran Torres Da sti pick Eeeh Ti posso dire che però Dimash è la casa, eh Dimash è una hit, eh Ti posso dire, ti devo dire, non male E si gode, Michelino Secondo pick Dopo Dimash che c'hai? Bella di lei, buonasera Brutto questo, eh Guardate, Pio Vaskets Perché è meglio dell'arte Però bruttissimo sto pick Madre di Dios Da Rosara Mirez Aprite sto 3 Pack Mmh Chi mi dai? Pattato glory? Ericsson con sotto un Pattato glory europeo, eh Ti potresti dare un bel CR7 Grazie Oh, black Perfetto Grazie Oh, no, grazie, grazie Crepo! Namo col pack da 6.50 con due footies Neymar This is for you My man My man My man Bergio Portiere Oddio È una merda È sotto Dammi Neymar Dai, dammi Neymar Dammi Neymar Chi è? Vabbè, frate Sto tutto Leon Goretz Che u? Sto tutto Leon Ok Quanto costa, st'amico? Beh, ti posso di, frate Ti sei ripagato il pack 1 di 3 Pick Strada verso la gloria Lascia il segno Team of the Tournament Vamonos Eh Lukumi O Ter Stegen Dimmi te se ti serve il portiere Dico Ter Stegen Sennò Lukumi è una hit Dopo Lukumi Se mi dai, grazie Mazzà che premi de merda Mamma mia Eriksen e Lukumi Brutti, oh Premi Weekend League Livello 5 Andiamo, cazzo Oh Ah Tre posseduti, eh E Pio Kimmich Non molliamo, eh Uh Courtois Addirittura Incredibile No, Turamme è troppo legnoso 3-3 E andiamo con quest'altro Picchettoccio Va Eeeh E' in golo E' in golo Cante Proprio lui Beh, simpatico Cos'è in golo Cante Mezzo mio T'accolli Andiamo Andiamo con sto primo Picchettoccio Tutto pazzo Vabbè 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 Ma che picchè Ma che picchè Ma Guarda che clamoroso E conate bene Conate bene E dai Dopo che mi hai dato conate Dammi pure Non so Van Dijk Fammi una coppia Del Liverpool Una bara Una merda Lo sapevo E qua Non ti sbagli Eriks Vabbè Conconate bene Allora Andiamo col pic 1 di 4 95 Più Ah Becca sto Joshua Chi mi c'è pazzo Va E andiamo col secondo Picchettino Namo Vabbè Gesù Martinelli Pure Tre play style Chi vuoi Decidi Ok Martinelli Primo picchetto Va Pedri doppione Ma non ce credo mai Ma come pedri doppione Fate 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 Pia de pedri Fate Te gari An birder Fate N'icona Quello che te pare Ma sti cazzo Sai come te lo spigmi Sto birder Altro picchetto Va Eh Oilund fa calcio Oilund fa proprio calcio Questi fateci An birder Dopo ho trovato Tre carte speciali Vediamo che ci droppano Ah Gesù Navas Carino 97 Eh Eh si L'art Di tanto fanno schifo Ne è che Gesù Navas Può portare Che ne so Pedri Chiedo eh Dani Ormo Potrebbe Non ce l'ha portato Carvagalle Ma già c'è là Non c'ho parole Dai ma che palle Ma Carvagalle E' buono Gli ha ridato Andiamo col 395 E più Parti cazzi Euro Nico González E sotto c'è un Path to glory Europeo Vediamo che c'è da Premi weekend league Questi so Dani Olmo E football puro E pazzo 7 Lo ringraziamo Lo ringraziamo per il ride Beh lui tanta roba Lui ti dica la verità Lui tanta Grande Ma numero uno A ter second Che ne abbiamo preso prima Naturalmente E qua non te sbagli Andiamo con sto pack Da 6,50 Ma non te va Andiamo Pacchetto Go foot Is garantito Ah Soul share Ah Soul share E sotto Chi è? Ah Pierca Lulu Ti è Becca Sto Bistecone Zambrotta Podolski Talisca Letizie Ammazza Che merde Sono usato il ca Mamma mia Andiamo con sti pick Vai Livello 5 Anzi 4 Le posso dimmi Piere Danzo Poi dimmi te Poi dimmi te Eriksen Perfetto Secondo pick Che c'è dai? Rispetto per Jesus Navas Eh Rispetto Andiamo Va Ti è Becca adesso Alexander Arnold Tutto pazzo Va Amo Andiamo con il secondo Va Ti è Mazza che Tre bare E più bellistri Perché almeno Giocano Seriesi In premier Questa è una roba Questa è una roba Demanda Andiamo col pack 3 95 Più Party bag Copa America Cureia Bella merda Nessuno Li conosce O pare Crepo Crepo Non è Non è Tipo coppa Di Becca Se tre pippe No è una cosa strana Frate Non ti saprei spiegare Non ti saprei spiegare Raffae